Happy Bhogali Bihu, réngam noluk koropé kémpasudung ngo Gulsan Mili official YouTube channel sokké. So guys, sula akote meji panam sém kapé pasai jiba dém kapola odokké ngolu yimépé léngkanpé yimé do okko kom poi jiba, sék sék rarok porok pongkanak jiba, pona ponga bom jiku, odokké sék sékké barém nuria gí jiba, pírém léngkan bipé nolu okol motete katíl dubila ngok video sém. Saragama, kapolai, sé ngoluké logor ako ngoké YouTube bikhoye doya kibi émdak tatpolai baru bíkké sém. Kémríksudung Gulsan Mili official YouTube channel sopé. Nolu ngo sini léngkanpé, Mag mahor aji, yampo Magh Bihu meji pasai nolu appíng léngkanpé sé meji kai, nol kídírém tang tukuramon mapabo, apuni program mapé, édém appíng léngkanpé kapé kapé lasai ji. Nolu katín dunang léngkanpé. Aro lupang ako réngam noluk koropé ngokké siddé kusi subscriber imara baru 9900 ké bika boleu 10,000 complete dopé nolu ngom support bilang, subscribe bibilang, aro sék sék subscribe mara jiba. Aro aila gítír dopé ngom support bilang réngam nolu. Saragama subscribe tamna mitpan subi subscribe bilang. So guys, nolum léngkanji ngom taka sé kato, dangoria porogé sé kídar kaso kinkumabo, kokhang kídí boma takku. Sé dangoria porogé ako porog anabung kumdak, apí émna porogé émdak. Sé ponam rule kakuma émtakai, ponam rule kama émgi kulas ba ponga émtakku. Kapé ngopo aru boma tatko supak tung dopang yékubo. Yampo baru bisar kapé yébo so yampo kayébo na. So guys, odokké katíl dubilang baru ngo aru léngkan bipé kapé kapé iyé jipé sim kídíng sé. Mutote ponam porom na belde katu kumabo. Nagang pé asiko kelge kuna mopu morunam kamabo supak bulu mane mutote bajer bajer dojer dojer o. Sé kato kapé mobom duji ba mutote amut bapung bo. Gorom gorom. Ukka ugrak bapi bari. Ya git kam git bom kabo amudam. Ngolu kontak ko paksa somanye. Boria, boria. Odokké réngam nolu kodopé ngokké bohut bohut subessha thakile aru Magh Bihur karone. Odokké ngo sokké lépodubo baru aru sémpéman hayaon video ngo bomla gíkupé réngam nolu kodopé. Odokké séko ngokké channel sém anupé gadujiba subscribe marajiba subscribe bilang. Odokké like bilang, comment bilang, share bilang. Odokké bell icon ngo dabai panna mitpan subiyo, bell icon dabai molopé ngokké anu anu video upload panam kuri nolu agote pala kapa purepé. Sala gama dobo happy Bhogali Bihu, happy Magh Bihu.